Seo mar dhéanann tú daoine a chuaire. Duine amháin, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, seisir, seachtar, ochtar, mlíonúir, déinear. Níor cheartan focail duine a úsáid leis na hibhreacha persanta, siar is ciall le beirt, trúr, ceathrar, etc. ná 3 people, 4 people, 5 people, etc. sé an gcineadach olrad an animacal a chasú a úsáid in dhéana na nimhreacha persanta. Is féidir teacht ar an óla sin faoi animacal ar breis.folklore.ie. Tugadh tú ar ólas gramadaí faoi ocail Ghaeilge faoin táb, gramadach, grammar. Ceathrar ceoltóirí, cúigear páistí. Cuireann tú séimhiú ar chonsan seachas D, S agus T tar éis beirt. Beirt ceoltóirí. Beirt tráracha. Má den dearmad bhfuil rialacha difriúla an agus tú a cúda rudaí idir 2 agus 10. Tá na rialacha sin le fáil i Físeán tríocha 8. Ach sé an córas céanna a úsáidtear le daoine agus le rudaí a chúda idir 15 agus 20. Cámad súil siar ar na rialacha sin inis. Éon cheoltóir 10, éon chaithir 10, háganna 10, háréag, há íche 10, seacht nóla 10, seacht scoil 10, ní siúpadóir 10, ní siúpa 10. Tuair faoi deara go gcuireann tú séimhiú ar 10 nuair a leanann se animacal i siochlainn ar ghotta. Cúig fáiste 10, ach cúig mhac 10. Cuireann tú séimhiú ar na consan B, C, F, G, M agus P tar éis éan. Ní chuireann tú séimhiú ar na consan D, S ná T. Éon bhainisteoir 10, ach éon duine 10. Duna muid cleachta beganis ar na rialacha seo. 15 móda múntóir, éon múntóir 10. 6 móda páiste, seisir páistí. 2 móda ceoltóir, beirt cheoltóirí. 13 móda aistóir, 3 aistóir 10. 5 móda damhseoir, cúigear damhseoirí. 2 móda dálta, beirt dáltaí. 8 móda múntóir, 8 múntóirí. 16 móda siúpadóir, 6 siúpadóir 10. 13 móda páiste, 3 fáiste 10. 15 móda tuismitheoir, 5 tuismitheoir 10.